Kardong, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Dr. Mongwe Rongpi ke ihin dundet a political party ke claim abang phupusi APHL simei phujai kathar lamvoi kipipon BJP claim bang Dr. Mongwe Rongpi ke damtang pai ni phai Christier Cap arni pherang kya mai kang ni pon ahut APHL sia song atum re-election pado 90 pu rat aphan ke than tap ki pamang hua sai lang no pusi APHL sia song aphan arbok pon aputhak pai ni phai inkoi arni all party hills leader conference mate thi hekpen APHL simei phujai kathar ahin pen pherang kya thinu lamklar kachipi APHL simei phu kaning je pon ke Dr. Mongwe Rongpi ke political kachomat dunchot abang phu lapen Karbi Anglong along panchayat aron pen ke election padon e lasi ilitumi PHL sa song pen ke kes kachedan haidet lo pulote lake re-election pedupo lasi nilitum ke rad aphan ke arona teng pen rad aphan ke than ilitum ke rad aphan kapa manghu abidi langno ke claim pusi APHL semei phujai kathar pen pherang kya thengno ningje pon lake alangli ke medical se ka porhe bang mati di ako hala along with a party le alang li ke claim chot ke claim ver kalidet aprang HSDC along da dolo i hichon plot masih alang li la ka study apor vedet la pula masih chini ne det lo alam bangke la ke hala 1951 a rules along ta section 78 malom pen arokom ke rule section alilo Rule 178 malom pen lo kedu laha pen ha 90 rule 180 84 anta do lage re jong si election aphan ka complain do pulote lage complain nangji ha governor long pada ke tok do ke la sinilit pen ka summit ta dak disialong tami pu la sinitum disialong summit et lo lage a case ke lage do po baru la eson abang ke election change chia kubensi nilitum pulo lake ponchat allo pensi election ka pedo lake illegal lake allo ten unconstitutional punan nilitum pulo ki punang ko ka theke article 243 m along dake tok do ponchat allo ke six schedule arlo chot kali Nagaland arlo Mizoram arlo Meghalaya arlo ta Ponchat allo ke pedo un e padak pulo. Angge state election commission ke lage ponchat allo pen article 243k pen sika pedo lage. Angge article 243k la pen article 243m la sonita part 9 along sedo. Part 9 constitution part 9 along. Part 9 along ke la so a part 9 ke kedo an a section ta article ta a section kali article ta lake six schedule arlo ke pedo un e puthada ke tok do la sinil tum case file adlo a case a PIL number ta 15/2022 lake la pen a case ta non 24 hour ni thurji la son taxi ha on draw high court along ta fifth schedule arlo ponchat pen claim wrong pen a job alang li tum case claim lo la pen judgment ala po hello fifth schedule arlo ta la ponchat allo article penabang ke kam klemun e po masala dakta election da cancel del re-election da tu kok la dakta son dak taxi lake simple alam lage article 243 emalong puloti an par ke ko ansi nang lang ma Tadi nalit tumang ke la nilitung ke constitution si ke kroy kadi la pen ke Indian constitution si nilitung ke kroy la pen ke nilitum chinilo justice atum anta chief justice bakado vesita constitution ke pipuk noge alang litum oath taking hota nitum constitution ke right hipo busi puga dihalatum ta lasi article 243 m hello la pen article 243 ZC pudo la long ni ta dake pudo lage election gas Assam State Election Commission ke dake claim un epul ke tok do angel tum claim board idet ke di la pen claim board idet po ta lang litum aja kong ave ke di aja kong ave lang litum army police hang un army police ke hang aja kong ave la election commission ba la pen election commission ke asa in Karbi Anglong a border nang luchok lo te halage commissioner da kali halage muni jongjong lo ke halage lagu busi claim un ko halage
La alang li claim un bude kumanya kanggura van da pirong da mehe bude. La si lage chini lor lo lage election ke la ni tum case le ka hailo pulo tangte election ke re-election ke do tu vek pu lage. Samilang so poisa ingti adorso atowar krong thom along all party hills leader conference mate thi hekpen APHLC party atum candidate atum aphan karchu amai kedengpon. Mayalong aluhiaman pen kachetong dun dhoniranti mung APHLC ex candidate Fuloni Rensing ingti langhin constituency APHLC kongchunbang AZ dera ex UPLA Godson ingti pen mankedo rongasar atum pen chenglok penang an APHLC party along mankedo atum chetong dun si Mayalong RDP dun. Bangso Mayalong Mai Charipon Vishnu rong phar ahin pen si Mai Charipon lo aluhi pachinipon Govindo teron ahin pen si Clardak pen pachinipon. Bangso Mayalong APHLC party pen kachepate dunji Samilang Solems board director mate thi hek pen BOD members election along chepate dun. Dhoni teron Sonjoy Tiso Borseng ingti Sar teron Martin Rompi Talon Inglengpi Prancity teron Nobart teron Mongol Singh timung Dorji Ingleng Lopsing ingti Kangbura ingti Jasing Rompi Sar et ingti atumaphan man ke do Karbi apoho pen karchupon. Lason si pai ni phain kora play arni election ke padoji along bankripli APHLC candidate aphan ke pa haipon thekji aphan pura poisa ingti ahawar arlo shareholder ke do an abang phubang phia tumaphan pangrum si vote cho hangpon. Lapen lapu APHLC party pen chepate dun bankripli abang phubang phia tumsi none phoi Samilang Solems BOD members election along ke haipon deji angring thetan lapen haipon vek popusi Mayalong lam the jaipon sonsi non malom Samilang so ahawar along dode sangse vote kichu hang mati vote kerek pon ahir dojot ajonar lo sangse pin methang aparti mati APHLC aparti pen chetoy dun candidate atum aphan ke pahai pon deji aphan arong shareholder ke do atum aphan kachetong dam chimit me pin sit hek pon long sonsi bang somai ing samjin pen pachun pon Samilang so pen long bam honing ti Karbi Anglong news Bangso Samilang so lem nang ke cari tang ke pinung penan ke ningkan ket leng tango ke cengsi bang ke kongres atung si nang cari lo ningkan pho hola so por hotame litu ningkan sam ning ke hang pele bang kang wai kali alang litung chung wai chom pen selang litung kache seng pen bang so lem solai poliglo si hola so por ahur ilitu maki sum aki joy ali kedu bhabe ilia sabsu pajit bidaming tu hola so por ahur ilitu aphan reson card na kipisi tame ike palo ason na emen ke chok che pen chenglok ikur ke chok che pen chenglok bang reson card ilitu phanang pide pen angbong lom sang ka chen dun ki sum pen emen ka chela ilitu suri atang ka dam nang lo sila son taxi ilitu aphan siar card la nona son thak bang phukili along kichi parti du long ji la bang so lo sitame ili tum phan nang pipesi hola so pora hut a chairman nang manno hirot dunia bang the amar apor ke me alang phan alang tumana phan ke siar hodar kachi salam pina ana phaido amasula dang kai tum khai bang ke si akisu son lo si son da taxi ningkan pho alang litum chari chalom Karbi Farmer Association KFA Hamren along pai ni phaing koi arni amahang pathekpon Nijang Karbi Anglong Hamren along sitame puthot Karbi Farmers Association sengponlo bangso amaya along koson si farmers atum ke claim ke dam ke mesen nangjima chingwai chingsaipon President KFA Robinson Hansepen mai chepahem phupon si mai charipon President Robinson Hanse General Secretary Harmon Hanse Vice President Joy Ronghang Assistant Secretary Kapi BP Lapen members atum chetongdon Session Hamren Sabjon Committee pen patir pi pono pini bangke ke damtang 29 ani bangke itum chifa ponlo same hasol bangai full project ing lelo same etum ake hai tingkung ti pha same itum phalo langni wangre delo same itum thang ta ning oi ponang ne benisi bangke alangli nangelu bangke jambile thot bolo same itum jambile thon bangke tum od tidala same itum nitum than na ning oi ponri heritum da hamna rat ani tum kapang tang point tum chisiglo apen ke wangji lang as tami hamna rat pen mangitum farmer session tum asik kain kamachi yor thui ken kam ke chiyor as tilong same itum hamda hamna rak west Karbi long ma ke tum arjap thip si duji
tapi itu kengkam masih tin tapi itu ning claim ponji asi itu mi claim ke dah muka rong sarfan awareness bedak bangke West Karbi Anglong bangke farmer session bang abedalang se farmer session itu kapang tang poji ma puke nili mithang se mathalasi nili ke central committee lang dudune pe sami nili duduni sabai fi sami lake kachingki apor si thanpo asi ning oi nang ne dadak West Karbi Anglong pen ko pipi ma ke claim ke damji ko sonson ma ke damji bangke nili mithang se chinga temani like ke dam tang sami nili kuya long ex president lo nona bangin nili farmer session lang nili ke president lo sinatu kadewe fan sami nili japon pa me popusi asi tina ken kamang sami nili darafan ning pa thelo la pen kadewe fan te rafan sini